qui critique les autres, travaille à son propre amendement. Dans la vie, nous combinons un plan. Mais celui-ci reste subordonné à ce qu'il plaira de faire au sort. L'activité est indispensable au bonheur, il faut que l'homme agisse, fasse quelque chose si cela lui est possible ou apprenne au moins quelque chose. La solitude offre à l'homme intellectuellement haut placé un double avantage. Le premier, d'être avec soi-même, et le second de n'être pas avec les autres. L'essentiel pour le bonheur de la vie, c'est ce que l'on a en soi-même. Il vaut mieux manifester sa raison par tout ce que l'on est que par ce qu'on dit. Ce n'est plus souvent que la perte des choses qui en enseigne la valeur. L'homme ordinaire ne se préoccupe que de passer le temps, l'homme de talent que de l'employer. Il ne faut pas empiéter sur l'avenir en demandant avant le temps ce qui ne peut venir qu'avec le temps. Dans l'âge mûr, on s'entend mieux à se garder contre le malheur. Dans la jeunesse, à le supporter. Ce que chacun recherche et aime avant tout, non seulement dans la simple conversation, mais encore a fortiori dans le service public, c'est l'infériorité de l'autre. La richesse est comme de l'eau salée, plus on en boit, plus elle altère. Il en est de même aussi de la gloire. Attribuer une haute valeur à l'opinion des hommes, c'est leur faire trop d'honneur. Pour ne pas devenir très malheureux, le moyen le plus certain est de ne pas demander à être très heureux. Cachez soigneusement votre supériorité, de crainte de vous faire des ennemis. Tout ce qui est exquis mûrit lentement. Le destin mêle les cartes, et nous jouons. L'égoïsme régit le monde. Personne n'a vécu dans le passé, personne ne vivra dans le futur, le présent est le mode de toute vie. Le moyen de plaire en société est de laisser chacun parler de soi. L'égoïsme inspire une telle horreur que nous avons inventé la politesse pour le cacher, mais il perce à travers tous les voiles et se trahit en toute rencontre. Désirer l'immortalité, c'est désirer la perpétuation éternelle d'une grande faute. L'être humain est au fond un animal sauvage et effroyable. Nous le connaissons seulement dompté et apprivoisé par ce que nous appelons la civilisation. Entre les désirs et leur réalisation s'écoule toute la vie humaine. Aussi infailliblement que le chat se met à ronronner quand on lui caresse le dos, aussi sûrement on voit une douce extase se peindre sur la figure de l'homme qu'on loue. Ne combattez l'opinion de personne, songez que, si l'on voulait dissuader les gens de toutes les absurdités auxquelles ils croient, on n'en aurait pas fini, quand on atteindrait l'âge de Mathusalem. Toute vérité franchit 3 étapes. D'abord, elle est ridiculisée. Ensuite, elle subit une forte opposition.
Puis, elle est considérée comme ayant toujours été une évidence. N'abrégez pas le matin en vous levant tard, regardez-le comme une quintessence de la vie. Une pitié illimitée envers tous les êtres vivants est la garantie la plus solide et la plus certaine de la bonne conservation des mœurs. Les amis se prétendent sincères, or ce sont les ennemis qui le sont. Cent fous mis en un tas ne font pas encore un homme raisonnable. Bien des gens seraient capables de tuer un homme pour prendre la graisse du mort et en frotter leurs bottes. Chacun est enfermé dans sa conscience, comme dans sa peau. Le médecin voit l'homme dans toute sa faiblesse, le juriste le voit dans toute sa méchanceté, le théologien dans toute sa bêtise. Fumer la pipe dispense de penser. Le sommeil est un emprunt fait à la mort pour l'entretien de la vie. On porte ses défauts comme on porte son corps, sans le sentir. Ni aimer, ni haïr, voilà la moitié de toute sagesse. Ne rien dire et ne rien croire, voilà l'autre. Exiger l'immortalité de l'individu, c'est vouloir perpétuer une erreur à l'infini. L'état n'est que la muselière dont le but est de rendre inoffensive la bête carnassière, l'homme, et de faire en sorte qu'il ait l'aspect d'un herbivore. La vie d'un homme n'est qu'une lutte pour l'existence avec la certitude d'être vaincu. En cruauté impitoyable, l'homme ne le cède à aucun tigre, à aucune hyène. La vertu ne s'apprend pas plus que le génie. Un mendiant bien portant est plus heureux qu'un roi malade. Si un Dieu a fait le monde, je n'aimerais pas être ce Dieu, car la misère du monde me déchirerait le cœur. Pour s'endurcir, il faut soumettre le corps à beaucoup d'efforts et de fatigue, et s'habituer à résister à tout ce qui peut l'affecter, quelque rudement que ce soit. Point de santé si l'on ne se donne tous les jours suffisamment de mouvement. Le monde dans lequel chacun vit dépend de la façon de le concevoir. La plupart des hommes sont tellement personnels qu'au fond rien n'a d'intérêt à leurs yeux qu'eux-mêmes et exclusivement eux. L'éloignement et la longue absence nuisent à toute amitié. Quand on veut vivre parmi les hommes, il faut laisser chacun exister et l'accepter avec l'individualité, quelle qu'elle soit, qui lui a été départie. Les 9/10 de notre bonheur reposent sur la santé. Avec elle, tout devient source de plaisir. N'avoir jamais et d'aucune façon besoin des autres et le leur faire voir, voilà absolument la seule manière de maintenir sa supériorité dans les relations.
Le sommeil est pour l'ensemble de l'homme ce que le remontage est à la pendule. C'est précisément dans les petites choses, où il ne songe pas à soigner sa contenance, que l'homme dévoile son caractère. Un mot de trop détruit toujours son intention. Le matin, c'est la jeunesse du jour. Tout y est gai, frais et facile. Il ne faut pas l'abréger en se levant tard. La volonté est l'idée. La condition caractéristique du rêve, c'est le sommeil. Les femmes sont uniquement créées pour la propagation de l'espèce et toute leur vocation se concentre en ce point. Ce qui rend les hommes sociables est leur incapacité à supporter la solitude et donc eux-mêmes. L'homme qui a suffisamment de richesse intérieure préfère rester hors de la société, pour n'avoir rien à donner et rien à supporter. Plus un homme est bête et moins l'existence lui semble mystérieuse. La richesse est pareille à l'eau de mer, plus on en boit, plus on a soif.